Karbi Anglong School along ta National Intern Fees aman ketalondunji aphan EM Richard Tokbi arideng pen kangpupon. Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei ingni ponsi BJP, Congress lapen ASDC atum aphan lamvoi kipi. Non kachari bom BJP sorkar atum pen hormu hotel ador kepaso aputhak All Assam Student Union Karbi Anglong aro atum pen Diphu Ru Semson Sing Ingti Milbury athengno along kachesong asai kedengpon. Non kevangji Phre niphai 19 pen Phre niphai 20 arni an India angkangpi along tame higher education angdeng an Ministry of Education kelang Mahatma Gandhi National Council of Rural Education, MGNCR atum pen chepatirpi ponsi entrepreneurship aman ketalon ponji aphan kachesik bom ahut sitame Karbi Anglong District angkang along sita kedo school along tin along sitame ketalondunji aphan EM Richard Tokbi arideng pen kangpupon. National Entrepreneurship aman ketalon pon ahut non ove kimi atum methang jongjong pen akeng kachardap pon thekji aphansi siki piponpo. Eri pen kesoi keret, handloom, cutting lapen thesere athe pen asar kebi haihui aputhaksi siki piponpo pusi EM Richard Tokbi pen pherangke athengno ningjepon. Lo nangpalelo, pachini athe lahelo je laso awareness aphan skill development Karbi Anglong atok anu sitame laso ka-observe dunji aphan neliphan laso lo pen a-poster pen release nangji, inaugurate nangji pu. Laso aputhak jate je kapachiniji aphansi neliphan laso lo pini a-poster ne release longlo lapen laso a-poster release long ahut netum along nangchetongdunlo Secretary Education Nirola Bronchukpi pen chenglok, lapen Additional Director Ingti Sangho pen chenglok, Nirupama Timungpi, Primary Education, lapen DIET pen itum Bobby Ronghangpi pen chenglok itum kadokave school, college kadokave adim along an sitame pale lapo, lapen la businessman atum, local administration kadokave along sitame lahai aputhak awareness aphan bang. Jate je lake mesen thekji aphan. Lasi itum kachiro ning aklong pen pithulo je. Lason itum aphan Mahatma Gandhi National Council of Rural Education a-chairman Dr. W.G. Prasanna Kumar alangliphan akiro pilo, jate je lason apor abaha itum aphan sitame nangkam kamatha thek pen, kamunthi thek pen, itum aphan nangkapachini pen, apor thek pen itum tame laso pachetongdun thek pen laso awareness along itum ta chetongdunlo pu thek pensi itum ta sitame. Sir. Handloom, knitting, cutting, lapen food processing, achar bonwa, ako pitha, lahai hedi, achar tame self reliance, yeah, le. Self reliance. Department masi higher education pen Ministry of Education Department pen Government of India pensi. Acha, sir, la objective pen pilo laso? Skill development, methang skill, self reliance lo la. Labangso kangpupon ahut KAAC Secretary Nirola Phangchopi, ACS, KCS Joint Secretary Nirupama Timungpi, Inspector of School Biren Ingti, AES lapen SSA District Mission Coordinator Narayan Pathak atum chetongdun. Phre niphai 13 arni Langtuk Rongpi arong along Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei ingni ponsi ASDC, BJP lapen Congress atum aphan lamvoi pipon. Labangso pherangke amei along Duarbagori APHLC ameiphu Modon Sing Ingti pen kaningjepon ateng ke, kedamtang arni Langparpan along APHLC atum pen kangdang amei ingni ponsi BJP, Congress lapen ASDC atum chepa-okdunlo. Lapen laso aphuthak inut banghini atum pherangke amei ingni ponsi APHLC atum aphan kalili alang karbokpon. APHLC atum aphan ke rat atum aning kethe lapen aning kedok ajoksi rat atum methang rat chari pen che-osi APHLC along chepa-okdunbomlo. Bonta ASDC lapen Congress rat chari along abangke rat atum ke chepa-okdun abang kavedet, labangke aning kangsam mate aning kachethe kavedet ajoksi chepa-okdun abang avedetlo. La-anchot ta kalilang lapu anat BJP along ke BJP atum angbong amatsi chepa-okdunsi poho mate maphlas tibi charvakponbomlo pusi arbokponthu. Rongpan along APHLC atum mass joining a-program kebipon ke nelitum APHLC pen le rong aso atum aphan kebe kether kehap pen nelitum APHLC along mass joining kepon kali. Tebon seta la ASDC lapen ke BJP, Congress atum pusi chikrongsi party kethom atum nelitum APHLC aphan nangpulo je nelitum rong amonit atum aphan kalili kalanglang keponsi mass joining along hadak ari kepachirung pu. Laso alam abang ke nelitum APHLC pen ta isi charjung tungte lapen nelitum sitame lason nangkebok pu abang ke nelitum sitame lamvoi pinangkoklo. Athema ladak nelitum chitheklong ba chichini rong ajo amonit atum si nelitum aphan nangkehang meeting ta. Lasi nanglitum nangkejongdun abang ke lake nanglitum dorde phorphe Tuliram Ronghang aphan pine sika isi bak lo imeme putong laso alam kaningje ma? Mante ahokpet tong nanglitum APHLC aphan laso alam nangkarbok ma, laso alam nang nelitum klardak pen arjung tungduk. Athema nelitum APHLC mantune pen ta rat aphan kepamanghu asai klemkle la. Kepamanghu asai keklem ke nanglitum Congress atum, ASDC atum, BJP atum, BJP atum ke mass joining pupo, alangtum BJP jansi mapla charvak virvir varvar det titi. Ta nelitum along ke pini arni lason ajak tang klemkle la. Lasi nanglitum jongsi ahokpet keklem varet pute nanglitum along pi apot ASDC atum along pini arni nanglitum along mass joining nangthekdun longledet. Pi apot Congress along ta pini pi apotsi mass joining nangthekdun longledet. Lapen ke BJP atum along sitame kopi apotsi ahokpet rong aso atum mass joining pi apot nanglitum along nangdunledet. Ta nelitum along abang ke nanglitum social media pen ta nanglitum theklonglo. Nelitum kali noi kalang noi sitame dak ahok ma ahok hima ke rat nangthekpronglo nelitum APHLC atum keklem kedam ke. Lasi ahoi adui alam chinine pu. Laso nelitum aphan nangpu ta. Nelitum ke ahoi adui alam chinisi nelitum dak Duar Bagori along sitame, ihi Golaghat district, ihi Nagaon district, Karbi Anglong along le nangparlo laplo pu nelitum ke khei cherai, lasi longri cherai kom nangji pu nelitum Karbi akhei aphan arnivang ta nelitum ke Sixth Schedule area ke bang longle, nangnamdun longle, nangjordun longle pusi nelitum ke. Athema pini nanglitum asonson rong atum amonit neli nanglang-etlo, nanglitum pen achehra anta neli nangchini nanglitum. Lake bang nangketoi si nanglitum keningje. Pini thekser reser atum nelitum APHLC atum aphan nelitum aphan nangsorsarse. Nangsorsarse mane nanglitum aphan neli nangthandakji. Pini Jonto Rongpi asonson nelitum APHLC aphan pini anta lamthe si nangningjedunde. Biren Singh Engti ason ta nangningjedunde. Pitor Phangcho asonson, Longki Phangcho asonson nangningjedunde. Dhorom Sing Teron ta nangningjedunde. Elwin Teron asonson nangningjedunde. Nangkeningjedun komatlo, hala Diphu along ningkan isi pen ta iphong ta lene le lene rong ajo do atumsi lahai hangjo hanghai. Lasi nelitum keklem kedam along ahokpet nangchinidun tungduk pute nanglitum APHLC along vangjuinoi, nelitum ahokpet keklem kalima kalang ma ke nanglitum ladaksi thekdakpo. Khei aphan nelitum keraikom akam tong keklem ma, longri longpat kepavir akam tong nelitum keklem ma, ba kecheraikom akam tong nelitum keklem ma, lake nanglitum thekdakpo. Lasi lasonson abang ke nanglitum ningjedet nangne. Lasi non Bey aso atum aphan sitame hadak bisar kindar ta, tribal atum bisar kindar dun longle pusi hadak ketok do. Pen hadak abang ke kopilo adai areng ta phokep pusi ketok. Lasi Sixth Schedule le paphok komatlo, BJP, Congress, ASDC. Tumi an ke nanglitum aphan nangthekdaklo. Nanglitum korte bangthom ta api isivet, apo isivetlo. Nanglitum nangchethansi apo belek, ape belek pu nangchethanjo. Lasi nanglitum party isivet. Nelitum Duar Bagori APHLC mate All Karbi Anglong APHLC pen nangjongdunji ke ASDC henlo, Congress lo, Congress lo, BJP lo, BJP henlo, Congress lo. Lasi nanglitum chitherak nangji. Lasi Hor-ebong Bongbi apharman pen BJP atum along tangka cho-endun pen APHLC atum aphan karbok tap abang ke ingtonpon nangpo. Hor jongsi juni pulo tangte nelitum nangpajunpo, bonta lapuson kalili alam abang ke APHLC atum karbok tap alam aphuthak ke ingtonpon nangpo pusi Duarbagori APHLC amaiphu Modon Sing Ingti pen pachiniponthu. Laso pherangke amei along Duarbagori APHLC amaiphu Modon Sing Ingti, BDC Robinson Singnar, sai hemchunbang Jonaram Terang, Women Wing amaiphi Sangpi Hunmili Terangpi, konchunbangpi Sangpi Rohila Lekthepi lapen Duarbagori APHLC along klembangphu bangphi atum chetongdun. News report, Robinson Killing, Hanboka, Karbi Longri Abirta. Hor kejun mu ave poisa kecho le, kehangji karbar pen ke lason soitam nangne. Hor junji poisa jongsi nangji pute nangpituji. Rong ajo hor ta netum ke. Hor ke dami dami hor nangpi thekthe. July. June tung dukte. La nanglitum, tumi keningje atum, nanglitum amonit atum aphan ke July nangpajunpo. Dami dami ahor ke nangpajun thekthe. Nanglitum la hor kejun akhorot kechohang aphansi lahai press meet kedo chot. Lasi July hor, lapen ke phit keri kejok ahor, lahai abang pute nangpajunpo nelitum. Jongsi June tung duk pute. Lasi lahai nanglitum ningje tap ri noi mono phige. Kardom. Non kachari pom Parivartan BJP sorkar atum hormu hotar ador kepaso pen kekhang thekthedet ajok Phre niphai 13 arni All Assam Student Union Karbi Anglong aro atum pen Diphu Ru Semson Sing Ingti Milbari athengno along kachesong pon. নাই। কাম নাই, কাম নাই। বিজেপি চৰকাৰ কাম নাই। কাম নাই, কাম নাই। সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আছু long live. Long live, long live. মূল্যবৃদ্ধি ৰোধ কৰিব নোৱাৰা বিজেপি চৰকাৰ হায় হায়। হায় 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 হায়। BJP go back. Go back, go back. মূল্যবৃদ্ধি ৰোধ কৰক। ৰোধ কৰক, ৰোধ কৰক। মূল্যবৃদ্ধি ৰোধ Guwahati rongsopi along tangka sika kuti 30 pen BJP asai ahem kekim kerang pon labangke kedukdet akhi kachongsi pensi keklem pon. Lasi nelitum All Assam Student Union pen ke rat aphan kachenek kepasung BJP sorkar aphan ke ning samsi lapen chedondun thekthe. BJP sorkar atum hormu hotar ador pasunse le putangte kedukdet arat atum aphan kesung kachenek ingtonte le putangte All Assam Student Union pen kevang selang arni ingtangkring pen chesong ponji. Lapen labangso kechesong pon along suluk sodak dokok lapen pine kesung dokok pangte BJP sorkar atumsi adai che-envek nangji pusi All Assam Student Union Karbi Anglong aro abarim amaiphu Sorju Hanse pen pherangke athengno ningje pon. District tin sitame lapen ke headquarter along tin sitame district ASU atum pen patir piponsi ador keso high price, high aputhak pini dak chesong pon nangkok athe lapulo. BJP sorkar 2014 aningkan latum election aphrang phrang kaningje tekang mate lamchak kachipi je achhe din vangpo, achhe din vangpo. Sitame pini arni an sitame Assam angkangpi kali, India det kelong sitame achhe din vangve si bure din si vangbomlo. Sitame aphrang itum ke bure din si do, halaso bure din lang pino. Sitame pini arni sitame BJP atum pini penap kali, arnivang si latum ason tin ahormu sitame ador pabat si keduk kelak amonit atum aphan agi chongsip si latum hang mathathe pin pensi latum Adani Ambani atum aphansi ajat ahormu chejorbomlo lapen ador sitame pabatbomlo. Lapu pubom netum ke poisa ave pubom sitame netum dukvok lapen ke Assam along kami pinpin amonit atum pen tax nangkerung pensi latum 30 crores atangka pen latum kekim BJP asai hem konat pensi tangka vanglo. Lasi non kevangjilang arni sitame alanglitum jongsi arnivang si ason tin ahormu sitame abor ador kepapat lok iplong ke kevangjilang arni ke kedukvok Assam angkangpi punon ba India angkangpi kedukvok amonit atum aphan ke lake latum langthrotsi, latum amethang ale aphansi ba Adani Ambani a-group atum aphansi latum ke ale pichotji sitame non kedobom keduk kelak amonit atum aphan ke latum hang latum kamatha ba avarsai ke, kepipon pu thangta netum thekpon longle. Lasi non kevangjilang arni sitame alanglitum jongsi lahai ador kepapat pen kepasunse pulo tangte netum ASU pen sitame non ason kachesong chot kali lapen ASU sek ingtangrak kachesong netum padopon thuji lapen ke jongsi pine ASU kachesong along sitame pine jongsi ghotona dokok pulo tangte BJP sorkar Assam state lapen ke central government atumsi adai nang.